Борис Неустроев Мандар Уус Саха ойуута бичигэ диэн айар кинигэ кыһатыгар бэчээттэммит үлэтэ быйыл Россия биэс бастыҥ кинигэтин ахсааныгар киирдэ. Борис Федорович саха ойуутун бичигин ис хоһоонун кэпсиир, быһаарар кинигэлэргэ тирэҕирэн үгүс киһи айар тутар. Тааттатааҕы лицей үөрэнээччилэр Мандар Уус ойууларыгар олоҕурбут үлэлэринэн республика ааҕыыларыгар бастыҥынан буоллулар. Ааҕыыларга бастаабыт лицей үс үөрэнээччитэ Александр Новиков тэрилтэтин кытта күһүҥҥүттэн ыкса үлэлэһэр. Манна даҕатан эттэххэ, сылтан сыл сайдан, кэҥээн иһэр тэрилтэ оҥорон таһаарар бородууксуйатыгар Мандар Уус кинигэлэриттэн ойууну-бичиги хото тутталлар. Дьон заказтыыр бэйэтэ аҕалар тугу баҕарарын ону биһи түһэрэн биэрэбит уонна Мандар кинигэтиттэн саха холобур уһуорун ыйын ыламмыт онно түһэрэбит ойууларын сувенирдарга, баннердарга туохха барытыгар туттабыт саха уһуорун. Толкуй олоххо киирэн сылаас тыыннаах тэрилтэлэр кэккэлэһэн айан таһаарбыт Эмилия Охотинаны өссө атын айымньыларга кынаттыыллар. Мандар Уус сиэн кыыһа Эмилия аан бастакы үлэтин өрүү да тапталынан биэбэйдиир эбэлээх эһэтигэр анаабыт. Кыра эрдэхпиттэн эһээм уруһуйдуурун көрөбүн. Бэйэбит олорон эрэ эмиэ маннык эһээбин кытта уруһуйдуур этим. Ол иһин хаамай бастакы киһи миигин уруһуйга суолбун ыйбыт киһи эһээм буолар. Наһаа үчүгэй маннык күн буоллаҕына бэйэм маннык наһаа күүскэ үөрэбин ис сүрэхпиттэн. Ононнук тугу саныырбын, дьоҥҥо тугу баҕарарбын бу уруһуйдуубун аһаа. Ис санаалаах, туруктаах, үчүгэй баайа оҕо, эп кинини кытта үлэлииргэ наһаа чэпчэки, уонна араазы кини сөп ааһа диэтэҕинэ түп түргэнник ылла даҕаны уруһуйдаан кэбиһэр. Үлэ модьуйуута күһэйиитэ суох ис баҕаттан тахсан, истиҥ иэйииттэн кэлэн, бу барыта үтүө түмүктээх буолбут. Үс оҕо айымньылаах үлэтин холбуу туппут бырайыак 60 кыттааччылаах секцияҕа бастаан, лицеистэр Россияҕа кыттарга ыҥырыы туппуттар. Өссө биэ отборочный тур диэн аһабыт. Онтуйбут түмүгэ кэллэҕинэ дьэбиэ анаһаас онно барар дьоллоннубут. Эмилия онно бэйэтэ туспа барыахтаах. Бу икки кыралар буллааны хаастарынан атын туох эмиэ кытта барыахтаахтар. Эмилия үлэлэрин үс тылынан суруктаан, куар-куоттаан Манчаары оонньууларын көрсө киэҥ араҥаҕа таһаарар санаалаахтар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.